Ntawm no kuv yuav rov qab los hais ib zaj sab sij huam los yog hais tias neej neeg rau qhov nyuam qhuav tshwm sim tsis ntev no xwb. Kuv thov txim uas yog kuv muab zaj uas neej neeg los yog tias zaj sab sij huam no coj los hais, es yog hais tias tus tswv ntawm no hnov los yog hais tias tus tij laug los yog tias tus me kwv ntawm no hnov zam txim pub rau kuv. Qhov xwm txheej no tshwm sim nyob rau lub teb chaws Amelikas no xwb. Kuv kuj yog ib tug poj niam uas nyiam mus plob hav zoov thiab nyiam mus nrog cov txiv neej mus rau tom tej hav zoov hav tsuag es mus tua nas los yog hais tias mus tua mos lwj, mus tua nquab tej ntawd na. Thaum lub sij hawm no yuav ze thaj tsam rau ntawm li 95 los yog hais tias 96 ntawd xwb. Yog kuv xav tsis yuam kev rau qhov lub sij hawm nws tsis nco qab li ntawd, tab sis poob rau thaum lub caij uas nws zov mos lwj, tus txiv neej ntawd kuv tsis hais nws lub npe thiab kuv tsis hais nws lub xeem, kuv thov txim, kuj txaus ntshai thiab kuj ho txaus luag thiab. Peb pab uas nim no qhab nab es pais tua mos lwj ntawd nyob rau hauv lub nroog Ntxaib, los hais rau hais tias nyob rau hauv lub nroog Saint Paul. Peb mus tua nim no mos lwj rau thaj tsam rau nram ciam teb Iowa, kuv yuav tsis hais lub nim no camp los yog hais tias kuv tsis hais rau thaj tsam chaw twg, tiam sis yog kuv hais li no neb yeej paub hais tias cov neeg mus plob rau thaj tsam ntawd nws yeej paub tias nyob rau qhov twg. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm pais zov mos lwj, ces thaum ua ntej ntawd me ntsis os, ces tus me tub ntawd nws txawm tham tau ib tug hluas nkauj, nws yog ib tug nkauj thim rov qab tus nws tus hluas nkauj ntawd na. Nkawd txawm ua nkauj ua nraug los tau ib me ntus ntev thaj tsam li ntawm ib me xyoo, los yog hais tias ntau ces yog ob xyoos ntawd. Nkawd twb xav tau lawm hais tias nkawd khwv kom tau nyiaj, tseg tau nyiaj, nkawd yuav sib qaws los ua ib cuab yim neej, yuav los ua me nyuam niam, yuav los ua me nyuam txiv. Tab sis uas txoj hmoo tsis zoo, lub ntuj tsis nqus tes, lub ntuj nqus taw, tus poj niam uas yog nkauj thim ntawd, nws tau ib tug mob ces nws cia li tag sim neej lawm. Ces tus txiv neej ntawd kuj nco thiab kuj hlub, ces tus txiv neej kuj tom qab no ntev me ntsis ntawd lawm. Ces tus txiv neej ntawd thiaj li tau txiav txim siab hais tias nyob los tsis los, tos los tsis sawv lawm. Ces tus txiv neej ntawd thiaj li mus nrhiav dua ib tug hluas nkauj tham. Nws tham tau lawm nws nyiam, nws thiaj yuav los ua poj niam na. Ces thaum lub sij hawm qhov uas nim no txheej xwm los no yuav tawm thiab nws yuav mus ntsib tej teeb meem no, ces nws yeej muaj me tub me nyuam, peb thiaj yog ib qhab nab mus plob hav zoov, peb thiaj sau tau ib pawg. Ces thaum lub sij hawm ntawd nws muaj li ntawm tsib leej rau leej txiv neej ntawd, lawv yog ib pab me kwv tij kwv npawg los yog hais tias ib pab me phooj ywg zoo zoo heev noj nyoog noj sia ua ke. Ces lawv txog caij tua mos lwj lawv thiaj mus yuav pib tua mos lwj, lawv thiaj mus ua chaw zov mos lwj rau nram ciam teb Iowa thiab ciam teb Minnesota. Ces hnub ntawd tsis muaj txoj hmoo, hnub ntawd yog lub sij hawm tsis zoo los yog hais tias lub sij hawm tawv. Ces nim no nws lub chaw ntawd nws twb mus zov ob peb zaug lawm, ces nws twb tsis ntshai. Ces cov chaw tua mos lwj no ces yog koj mus txog ntawd koj yeej paub tias qhov ntawd mus rau tom koj lub chaw lawm, ces nws yeej khi hlua rau, nws yeej cwj tau khi ib leeg khi ib txoj hlua, koj rau lub chaw ces koj khi txoj hlua txawv, ces mus rau ntawm koj lub chaw tua mos lwj. Ces ob tug muaj peb tug npawg ntawd nws thiaj li pais nyias mus rau nyias qhov chaw lawm, ces muaj ib tug nyob qhov chaw kuj nyob ze ntawm nws, ntawm nkawd ob leeg ua ke mus txog ntawd nws mus rau tom nws lub chaw lawm. Ces tus me phooj ywg ntawd nws thiaj li nim no mus tsuag tsuag kiag lub me nyuam caj qaum roob ntawd tav lias ntawd rau tom nws lub chaw. Thaum mus yuav luag txog ntawd ho tsis tau txog, es tshuav li ntawm li ob peb daj los yog hais tias tshuav li 10 tawm daj ntawd txog ntau ntawm nws lub chaw es tsob ntoo nws nce rau saud. Nws plaub hau txawm xob vog, nws txawm xav tau hauv nws lub siab hais tias, tsam muaj tej yam dab tsi mas no na. Ces nws tseem xav kiag tau li ntawd. Ces nws tsom lub teeb uas pem tua mos lwj no mas lub teeb no mas pom dawb dawb heev thiab nws pom mus deb heev li na, mas pom loj loj cig dawb paug xwb os. Ces nws thiaj tsom, nws thiaj xav tau li ntawd. Ces nws kuj tseem tsis tau tsom teeb, tab sis nws lub teeb mas nws yeej tsom rawv nws tus ntxhais ko taw, ces nws thiaj li mus tsuag tsuag ob peb kauj ruam, ub, nws cov plaub hau xob loj heev thiab nws txias hauv nws lub siab heev ua nws pob qa kaws sawv tag nrho. Nws zoo nkaus li uas nws lub taub hau mas nws cov plaub hau yeej tsis npuab nws lub taub hau li. Ces nws thiaj li tsom loo teeb rau ntawm tsob ntoo es lub hauv paus ntoo nws yuav nce ntawd rau saum nws lub chaw tua mos lwj. Txawm pom dheev nws tus hluas nkauj uas tsis muaj txoj hmoo es tau tag sim neej ntawd lawm, luag ntxhi hnav lub tsho dawb, plaub hau ntxhee yees zoo zoo ib yam li tus tib neeg nws tsis phem na, luag ntxhi ntawm lub hauv paus ntoo. Ces tus nim no me tub ntawd los yog tus npawg ntawd nws ntshai tiag tiag li, ces nws tsis muaj zog khiav li. Ces nws ko taw pluam tag cuag li tes taw khaub khaum rau ntawm ze ntawm lub hauv paus ntoo ntawd. Nws thiaj li maj mam phaj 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 thiab phoom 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 nws tus kheej hauv nws lub siab mas khiav npaum li lub lus fais khiav, tab sis qhov tseeb tiag nws ntshai dhau ntawm nws mus tsis tau. Nws rho kauj ruam twg los mus nqes hmab, rho kauj ruam twg los mus nqes hauv paus ntoo xwb ces nws thiaj ntshai ces nws thiaj phoom phoom phoj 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 ces nws dhau plaws qhov ntawd los tau tom ntej zog ces nws thiaj li khiav tau ceev. Ces nim no nws thiaj li khiav ceev los rau nram qhov chaw nres tsheb los yog tias lub phoj kheev nram no. Nws thiaj qhib kiag lub tsheb, nws thiaj tho nkaus daim pam coj los khwb nkaus nws taub hau lauv kiag qhov rooj tsheb khov kho rau ces nws thiaj li los pw hauv lub tsheb ib tag kis ntawd tsoos kuaj txog ntua 10 moo, 11 moo ces cov nws plaub tug phooj ywg ntawd los yog nws peb tug phooj ywg ntawd thiaj li nqis chaw tua mos lwj tag. Lawv thiaj los txog, ces nim no lawv thiaj li los ua nim no hais rau nws hais tias, Yawg, koj twb los nqis chaw thaum twg los? No ces nws tsis niam teb, nws hais tias, Koj tsis los tsuag tsuag es peb yuav mus os, tsis txhob hais lus dab tsi os. Nyob ces cov peb tug phooj ywg ntawd ntsia nws ces nws lub ntsej muag dub thiab them xem tag li, di ncauj qhuav nkig nkuav cuag li ib tug tib neeg yoo dej tau ib vas thiv. Ces tus tsav tsheb ntawd thiaj li hais tias, Yog li no ces mus los mus los mas, peb kuj tshaib plab thiab nqhis dej kawg nkaus li lawm thiab. Ces lawv cov me kwv tij phooj ywg ntawd lawv thiaj tsav tsheb los txog pub pem kev no twb dhau ntawm ciam teb ntawd los mus rau tom no, ciam teb Minnesota twb yuav los mus rau txog rau nram Winona. Lawv los sam roj tag rau hauv lub tsheb lawm. Ces nim no lawv thiaj li, nws thiaj mam piav hais tias, Qhov tseeb tiag thaum kuv hais rau koj tos kuv los pw hauv tsheb ntev ntev lawm, es koj hais rau kuv hais tias, yog li ntawd ces koj mus qhov no rau tom koj lub chaw, es kuv mus no rau tim kuv lub chaw lawm nawb. No ces thaum koj hais li ntawd rau kuv tag ces kuv tias ua li ntawd los mas. No ces seb leej twg nim no phom xub nrov na. No ces thaum ntawd ces kuv pais kiag ntawd rau tod, nws tav zaj kiag mus txog yuav los txog ntawm kuv lub chaw es tua mos lwj ntawd kuv cov pob qa kaws los yog tias plaub hau sawv tag nrho tag li, ua rau kuv nim no ntshai tag li. Kuv txawm xav hais tias ab, nyaj yuav tsis ntshai dab tsi ua siab tawv tawv ces kuv txawm mus kiag li plaub tsib kauj ruam ntxiv ceev tsawv ces ua cas cov plaub hau mas xob tas li, tsis zoo nkaus li kuv cov plaub hau tsis nyob rau saum kuv lub tiaj taub hau tag li lawm na. Ces kuv thiaj li tsom loo teeb rau ntawm lub hauv paus ntoo thaum ntawd twb txog ze ze li plaub tsib dag ntawd lawm xwb. Ces ua cas kuv niag pog es nim no tuag lawm na. Nws cia li, nws yeej sawv ntseg ntsees hnav lub tsho dawb uas nws ib txwm wb mus ub mus no es nws hnav hnav ntawd ntag, sawv luag ntxhi ntawd rau kuv li na. Ces kuv ib ce tuag tag nrho li ces kuv yeej tsis muaj zog li lawm na npawg. Ces kuv mus no tes taw ces poob cuag tes taw khauj khaum ces kuv maj mam nkag kuv ob sab ko taw ces muab txhab tes pab sab tod rau sab tod, muab sab tod pab rau pem li xwb ces kuv nkag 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 zoo nkaus li kuv mus deb zog kiag lawm ces koj siv zog rhais kauj ruam kom deb no mus nqes hmab, siv zog mus kom ceev me ntsis mus nqes hauv paus ntoo lawm mas kuv ntshai tshaj plaws li. Ces kuv los dhau plaws kiag ib nyuag qhov deb tsawv lawm ces zoo nkaus li kuv ob sab ko taw kuj muaj zog Ces kuv thiaj li saum kuv hnov kiag tias kuv ob sab ko taw muaj zaub ces kuv thiaj tuam pov ntws loj vaub tsis npuab xwb qwb los rau tom lub fais lawm. Ntho nkaus daim pam kauv kiag xauv nkaus qhov rooj lub fais nraud nreeg rau ces kuv thiaj pw thaum ua nim no tsis ntev tom qab li 20 nas this los yog 10 nas this ntawd xwb ces kuv yeej los pw hauv lub fais los txog coom kuaj nej nqis chaw nej los no ntshai tiag tiag li no. Mas qhov xwm txheej uas kuv los pw hauv lub fais ces muaj li no xwb, ntshai tshaj plaws ntiaj teb nim no los laus no li no tsis tau ntshai, zaum no yog zaum ntshai tshaj plaws. Ces lawv luag zam zaws hais rau tus npawg ntawd los yog tus phooj ywg ntawd hais tias ne, thaum ua neej nyob mas nco ciaj nco tuag, ua tab sis thaum tuag lawm na yuav poob plig tag li puas yog? Txhob muaj muaj plhus no ces tag li ntawd xwb na. Ces lawv tias tsis ua cas, txhob ntshai os, tsis muaj dab tsi, qhov ntawd tej zaum koj qhov muag daj los yog tias koj nraug zeeg muag xwb, es koj txhob ntshai na, tsis muaj dab tsi os. No ces tom qab tas li ntawd ces nws maj mam muab ob tug ntawd mas nyob tom Saint Paul na, ces lawv ob leeg ntawd no ces nyob rau tom Brooklyn Park na. Ces tag li ntawd ces muab ob tug ntawd tso, ob tug nyob tom Saint Paul tso rau tom Saint Paul. Ces ob tug nyob tom Brooklyn Park ces nkawd tseem tsav ib lub tsheb pais rau tod lawm. Ces thaum uas nim no nws tsav lub tsheb ntawd es muab nws tus phooj ywg mus tso rau tom nws lub tsev, tom tus phooj ywg ntawd lub tsev kuj tsis muaj dab tsi. Tab sis thaum nws tsav lub tsheb ntawd los mas nws lub tsheb nws tseem hnyav hnyav li, nws thauj ib tug tib neeg nrog nws. Yus tsav tsheb nyob mas yus muaj ib tug tib neeg nyob nrog koj ces koj lub tsheb ces koj yeej paub tias nws zoo li muaj ib tug tib neeg tseem nyob nrog koj los yog koj muaj ib tug passenger yog. Ces nws xav tau li ntawd tab sis nws kuj tsis nco qab ntshai dab tsi na, nws xav tias twb los deb deb lawm ces tej zaum tsis ntshai. Ces nws los txog tom nws lub tsev na, ces nws muab tus phooj ywg tso tseg ces nws los txog tom nws lub tsev, nws qhib qhov rooj na. Ces thaum nws qhib plho qhov rooj na es nws mus qhib nram pob tw tsheb es nws pais muab cov khoom ces nws hnov ib tug ntxhiab tuaj li ib tug tib neeg los yog ib yam khoom es nws tsw pos tsw lwj tsawv li os, cov khoom nws twb lwj ntev ntev lawm na. Ces ua rau nws cov plaub hau tsa tag nrho, nws kaw nkaus pob tw kaw nkaus qhov rooj tsheb rau ces nws hle hlo lub tsho cuam kiag pov tseg ces nws cia nkag kiag rau hauv tsev. Lub sij hawm no mas nws txaus txaus ntshai na, ces nws nkag kiag rau hauv tsev lawm ces nws ntshai tiag tiag li. Ces nws thiaj mus hais rau nws tus poj niam, ib me ntsis nws thiaj hais rau nws, hu rau nws niam thiab nws txiv nkawd, nws thiaj piav tej xwm txheej no rau. Ces peb cov phooj ywg ntawd thiaj sib tham, ces lawv peb thiaj kuj ua tau ib qho kev zoo siab rau nws. Peb kuj mus hu plig ces kuj khawb tau ib tug kab nqa nrog ntim qe ntawd rov qab los rau tom nws lub tsev. Ces kuj tsis muaj dab tsi, tab sis ua rau nws poob tsim los yog tias nws poob nthab es nws cia tsis kam pais plob hav zoov hnub ntawd los txog niaj hnub nim no. Tiam sis thaum lub sij hawm peb cov phooj ywg ntawd sib ncaim ces peb cia li sib ncaim rau thaum uas nim no 2000 uas nim no ntawd lawm na, ces peb cia li 2001, 2003 tej ntawd ces peb cia li pab phooj ywg no peb cia li tsis sib ua ke los yog tias kuv tus txiv thiab lawv thiaj, peb thiaj tsis ua ke thaum ntawd los lawm. Ces kuv zaj neej neeg los yog kuv zaj sab sij huam es yus rov qab hem yus tus kheej los yog hais tias ib tug tib neeg uas nws txheeb ze yus los yog hais tias yus tus ntsuj plig uas nws ua neej nyob los nws yeej nrog yus, txawm mus ua dab lawm los nws yeej nrog yus ntawd na. Ces kuv muab hais los tso tseg txij no. Ces nim no peb txawm nim no mus qhov twg los kuv hais rau nej cov txiv neej los yog peb cov poj niam los xij peem, yog peb mus plob hav zoov peb nyiam nyiam mus plob hav zoov, peb nyiam nyiam mus nuv ntses, peb tsis txhob hem peb tus kheej no. Yus tus plig mas nws muaj ib tug phem ib tug zoo nyob nrog daim yus, koj xav txog qhov phem ces koj yeej pom qhov niag phem ntawd li. Nco ntsoov qhov ntawd na, mas yuav tsum muab qhov zoo mus lwv kom tau qhov phem, muab qhov tus ntsuj plig zoo mus ua kom yeej tus ntsuj plig phem es peb thiaj tsis pom qhov phem ntawd no na. Ces kuv muab coj los hais tso tseg li no, txoj kev uas pais plob hav zoov es raug poj ntxoog hem los yog tias raug dab hem los yog tias yus rov qab hem yus tus kheej, ces kuv los hais tso tseg li no. Ua tsaug rau nej cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus. Es nim no kuv hais li no xwb.